Ohayo kininayo, pabasa tayo from Kati. Kasto ito kininana. Gumurgura aken kan o kininanamit. Pa-shoutout, Kati kunam lang, ipaidam mo pa. Aray ko. Nangyamit na ipaidam pa yung kininana. Ay, huwag ka nagsakit yung pagsikwadyo ya. Kati. Ay, ipaidam pa ito kininana. Kati said that okay na English na ipaidam. It's hard to speak in English, loves. I don't know in English na ipaidam. It's just like, I'm selfish. Why I can't shout out her ukininam. Only Kati ukininam. Just like that. Why I can't do it, he said. Aray ko! Naglulasit ako. Kininam. Aray ko, ay,